Ita mós iha sesaun dadeer-saan nian, iha enkontru ida a partir de 11 horas, ho vise-prezidente husi Petronas nian, ne'ebé ke esplika tebetebes kona-ba sira-nia evolusaun projetu ne'ebé ke servisu iha esplorasaun kona-ba gás, oil and gas, ne'ebé ke Petronas nia ezisténsia durante 50 anos ona, sira hahú desde 1974 mai to'o agora, i ne'ebé ke produsaun di'ak tebetebes, sira-nia apoiu ba dezenvolvimentu offshore, onshore, sira-ne'e hotu. I depois sira-nia relasaun ba merkadu mundu nian i dezenvolvimentu indústria petrolífera, ne'ebé ke ho kualidade tebetebes iha Malázia, i apoiu mós polítika governu Malázia nian. I Malázia, liuhusi Petronas mós, demonstra sira-nia prontidaun, sira hakarak konvida Timor-Leste bele atu mai iha fahe esperiénsia ka partilla kona-ba koñesimentu liuliu ba indústria petrolífera ne'e. Hatán ba kestaun ida-ne'e maka ha'u informa ba señór vise-prezidente Petronas nian katak ami sei komunika devidamente ho ita-nia Ministru Petróleu no Rekursus Naturais, karik futuramente iha posibilidade bele mai vizita Malázia iha Petronas ne'e atu bele partilla esperiénsias, karik iha áreas ruma ne'ebé ke bele kompleta ba iha kooperasaun ida-ne'e.